Pizing ni, April ni 7. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Isaiah a lian 46, a neu 3 pan 9. Na suah a kipan kong tawi, na teek dongun keimah in hong tawi-in ka hong honkhia ding hi. Isaiah a lian 46, a neu 3 pan 4. A thulu: Khang hun simin hong ompih Pasian. Denmark gam a kibawl thubulkanna khat panin i tuahkhak theih zel thu khat ahi. Ei le ei i hih taktakna sangin moisuah zaw cih khat kinei tek hi. Amau ngaihsut sehna ah mihingte pen ei le ei bang kum bang gualah zasehsuah 20 a moisuah zaw in kimu hi. Tua manin kum 50 gual khat pen kum 40 gualin kimu hi. Tua panin cartoon movie khat pianga naupang khat in, "Oi, kei kum 5 hi ta, hi hang kum 4 gual mel le tha nei lel ing," a cih tawh kibang hi. A thu kitel zaw tham khat om a, tua pen i vekin teek semsem ding cih hi lel a, Lai Siangtho in zong hih tawh kisai tampi hong gen hi. A khangham a thazawmta Israel mite ading Isaiah kammal pen vai haksa khat hong suak hi. Ahi zongin hilhcian sia khat in hih minam khat, gam khat, a thanem a teekta Israel mite tunga kamciam kipia pen ei Jesu thu um khangham khat ciat adingin a kituak mah ahi hi, ci hi. Kamsangpa in thu um mi citak a kuamah ciat nuntak sung tawntung Pasian in sik ahihna thu phawksak a, "Na suah a kipan kong tawi, gil sung pana kong puak," ci hi. I teek semsemna thu ngaihsunin i dah le zong Pasian eite tawh om lai cih hong phawksak hi. Aman kamciam hong pia a, "Na teek dongun kei pen amah ka hi a, na sam uh a kan hun dongin note kong kem ding hi," ci hi. Kum le gual bangbang ahi zongin, ahi kei le zong, nang le nang zasehsuah 20 a moisuah zaw in na kingaihsun zongin, tuni-in Pasian kamciam ahi, "Ka hong bawl khin a, ka hong don ding hi," cih pen pom ciat ni. Khangham thazawmna hanga na patauhna bangci nam tawh maingat na hiam? Isaiah kammalte in tha hong bangci piak hiam? "Pa aw, gimin ka tawlta hi. Thahatna hong guan in, nong kep nong don nangin thu kong ngen hi." Amen.